Hi Akashvani Kohima, kang 2024, mümong cho 19, müsatap nyanyang nya bekhyah 5 reza 75 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chara atsala anar, akudi tungte yusi. Union Cabinet nü One Nation, One Election alümcho khyüchocho. Nyingnü liba limih yola zehnü Nagaland sü World Bamboo Day chehchocho. Ko Nagaland thsakhümnü CMHIS beneficiaries ko Delhi la throcheh liba empanel hospitals müikuti la atsungkya mütokba la athrochehnung nengdang phakhu khyücho. Yusi apüm atsiatsa. Union Cabinet nü ata One Nation, One Election alümcho tazo thingnung nengdang High Level Committee müsucheh liba mülungnü athungcheh chehcho roh-i khyüchocho. Asi Delhi la Union Cabinet yulümta khanglang yusi hirü te chotanü lide Information and Broadcasting Minister Ashwini Vaishnaw nü hiba nguchi tsang phase anyüh ku khyücho nguchi wünung epü yocho. Akhudiba phase lang Lok Sabha ko Assembly elections anyüh sakola dikehnung hütsüba local bodies election ti hütsü yolang panchayats ko municipalities ti tsang general election khanglang nyümong 9 khütala khyünung epü yocho. Nyingnü liba limih yola zehnü Nagaland sü atang World Bamboo Day tsü Next Generation Bamboo, Solution, Innovation ko Design nü thingkeh pohki chehchonü khyücho. Nagaland Bamboo Resource Centre Chumukedima lang thapcheh khyonü lide Nagaland Bamboo Development Agency, NBDA yo Chairman Nuzota Suro nü ananglang liba yangdongti la khetsi nguchirü adrongnü kyalo hilo atsa adrong kyacheh yalepü yocho. Arühnü kyachehba koroti tsang nguchi anyicho thalisa atsanü chakhanglang global shitsa chingki la hiwüchehnung nü thingkeh lilepü abükyünü yocho. Abükyünü Chumukedima, Dimapur ko Peren District müdümti tsü Bamboo Economic Zone epü takeh lilepü yocho. Agency ku atitashi la, yangliza la rü ko hu Art Cane and Bamboo Technology Park tsang Nagaland Bamboo Resource Centre la khangchunü lile. Thapcheh bekhyah Bamboo Entrepreneurs Award 2024 tsang Au Sünen khyang chiya chacho. Nagaland thsakhüm yo officials nü Delhi la empanel hospitals 19 yo, khiyo ko insurance companies yola Chief Minister's Health Insurance Scheme, CMHIS atro khyüchonung la phamüling mütoyaba ti nengdang thaptanü licho. Hiba thapta tsang Residential Commissioner of Nagaland House, New Delhi, Wenyi Konyak, Joint Director ko State Nodal Officer Health and Family Welfare, Dr. Henthok Phom, Deputy Director ko Senior Public Relation Officer, Kulomere, Paramount General Insurance Company ko Delhi NCR la liba empanel hospitals 19 lanü khioti yolang nyümong asang khyonü thaptacho. Yulümta la beneficiaries ko hospitals anyülangnü technical phamüling mütoba nengdang thaptanü licho. Hütsüde aro Dr. Henthok Phom hütsü yola insurance companies tinü ala tsaptsi nyichehnung ko atsangnangrü ko müiku khütala atuka choronü liba chingkitanung khyanglang hospitals ti sü hotingnü wücho. Hi Akashvani Kohima ku mütozah nührü yang yusi chore. Nührünü hiba yusi tsang News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel lanü sü nyinung konung. Poshan Maah campaign chonu ayung khyonü royaba thapcheh te chingkehnü Social Welfare Department nü districts apüm la thapcheh khyücho. Poshan Maah tsü afü te phishu tsuyongba aphishu chanung nü thingkeh la chehchonü khyüre. Dimapur la District Program Officer ko Child Development Project Officer, CDPO Urban nü atang cooking competition ko local food show chehchonü khyücho. Hiba thapcheh la department nü chaba tsuyongba koroti hütsüla yangliza mükang Anganwadi centers ti la chonü roba kheer ko khichuris ti tsang yangliza la Anganwadi centers ti la chonü roba hiri bichinü tsuyongnung asi chungkya chehsohnung lümchung tsuyongnung asi chungkya chehsohnung lümchung la chehchocho lile. Longleng la EACC tsalümse Sangtamnü Yachem village lang cooking competition te arong anemia camp müzeh kangtruchicho. Yorda beneficiaries rore oshinang rozecho. Tsüminyulang CDPO nü chechoba block level cooking competition tsang EAC Molosangla ozükümnang müzeh chicho. Abükyü yo lümcho yu changdanü lide EAC nü apümrü hütsüla athrerüti te sang organic cooking yangthsa tsü bichinü wünung yocho. State Commissioner for Persons with Disabilities, SCPD, yukhaji nang Department of Youth Resources and Sports te Directorate yo office building, stadiums ko shaja müdümti la suro chingki papa lirü apüm asürütang ko suro mütsarüti wüliroli atsungkya mütsatsünung khyanglang müdüm la wüliroli retrofitting ko lang wüliroli ti sang thingkyanü külüpchinung athonguba chicho. Hiba amülaba tsang Directorate Building ko Chümoukedima la Multidisciplinary Sports Stadium huting wüba khanglang athonguba chicho. Amüla choba atrung yolang yukhaji kunü tochungde shaja müdümti lang mürake sing lopang wüliroli tsacheba lopang müdüm amüdhe tsa trake yobapang ko suro mütsarüti nengdang akhuluba müdongchi tilang parking space mükunü zakehchinung athonguba chicho. Hütsüde arong tochungde hiri nguchi athonguba tsü chonu asang khatalanang nguchi thümnung ko action taken report tsü SCPD court yang chichinung müdhesohcho. Nationwide campaign Swachhata Hi Seva thapche te aro Kohima Municipal Council nü ata thapche tsü Old MLA Hostel Junction Kohima lang müzeh tikehchicho. KMC yo chairperson Nikhozo Sokre nü Kohima la liba suro nyitsarüti nü hiba nohlüm checho kheba la apümnü nohlüm kyo royacho nengdang akünyangcho müdhesohcho. Thapche checho liba lang KMC Chief Executive Officer T Lanusanla Longkumer nü Swachhata anyingchoba tsü councillors ko Kohima la liba ward ko nohlüm kherüti khyang chicho. Abükyünü yoba tsü hiba campaign la thapche papa ti tsü akhi kuti hotingba ko college te chingkidanang müsamüda nengdang anyichoba ko amüzanungti chonang wünung eba yocho. Hütsüde arong Swachh Bharat Diwas sang tsüdi sümsümcho anyü nyümong kyungvorüti müsamüdarü ko hiba campaign la trodanü trüze tsü nguchirüti khyang akünyangcho ngusohnang thapche checho khyünung eba yocho. Hütsüba nohlüm kherütinü Kohima town la cleanliness drive khyücho. Khongsa Aspirational Block pohki Government Schools müyang ko Pungro Block pohki Government School khüdunang hanging libraries khyüchocho. EAC ko Nodal Officer ABP Pungro Yitachu Thur nang GPS Aipungar, GPS Khongsang, GPS Mimi, GMS Moya yo head teachers ko GMS Khongchuri khyang kutrang ya nyümong libraries chacho. Book for All, BFA, Noida nü amükap chapa ko Piramal Foundation ABC kiphiri nü ayurota nguchiba ko EBRC Pungro nü azarüti akhizarüti kakat khiba nünü thsasohnung nü thengkela hiba adrongcheh pohki nguchi tikehcho lile. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. Union Cabinet nü One Nation, One Election alümcho khyüchocho. Nyingnü liba limih yola zehnang Nagaland sü World Bamboo Day chechocho. Ko Nagaland thsakhümnang CMHIS beneficiaries ko Delhi la throchehnü libang empanel hospitals Moikuti la atsungkya mütoba lang atro chenung nengdang phakyu khyücho. Chengya nengdang yusi hilanü changkare adi nührünü jünirü likhümse ko shangrü chahnü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.